osayolava tikupasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 18 August 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Lero programu yathu tikuyipangira ku Mzuzu kumene ife Amalawi First tabwera kuti tikagawe katundu kwa anthu amene anathamangisidwa ku malo awo ndi Amalawi ame mwankhanza, kuwachita nkhanza Amalawi kumakhala mwamantha mu dziko lawo lomwe. Anthu akuvutika sopano papitano sopano 9 months boma lisakuchitapo kanthu. Chikhalire ndicho khoti lidalamula kuti anthu amenewa abwerere ku malo awo, koma up to now palibe chimene chikuchitika. Choncho ife Amalawi First tabwera kuno leronso kachiwiri, titabwera muja mosogozedwana ndi JB kuzawagawa katundu komanso ufa. Leronso tabwera kuti tisakhale ndi Amalawi anzathu, ife anthu osauka kumathandizana tokhatokha mu dziko lathu linolo la Malawi, chifukwa ndi dziko lokhalo limene ife timalidalira. Lero tikambirana nkhani zikulu makamaka kuwunikira maunduna ena aboma amene sakuchita bwino ndipo zotsatira zake Amalawi akuzunzika chifukwa cha mchitidwe wa nduna zina za boma umene anangokhala pa mpandopo koma ali ofoka kwambiri, alibe machawi. Akaona zinthu zikuchitika akudikirira khamwina president wawoyo apite akaguduze pa bedi pamene ali kuwauza kuti akugona. Zotsatira zake Amalawi ambiri akuzunzika kwambiri. Koma tisanapite kumeneko, nafuna uthenga wa amene mmalankhula nawo Amerini Yolam komanso amayi Jesse amene wandi wamkulu wa ma CID muno Malawi, kunena kuti mupite kuyenera ku Blantyre. Ino amayi Jesse Nyirongo komanso amayi Yorini Yolam, kunena kuti Malawi muno mukuchitika mchitidwe wonyasa kwambiri wa human trafficking, ndipo ukuchitika at the watch of your policemen pawenera. Tinalengezapo nkhani imene mawiki apitawo kunena kuti anthu akuzunzidwa kwambiri, komana amazidwa kuti adulidwa matiketi a basi ndikunyamulidwa anthu ndikumakafikisidwa pa Chamano, boda imene ili pakati pa Mozambiki komanso Zimbabwe. Anthu aja ndikuchitidwa dumped. As we talk now kuli anthu 14 azimayi ndi ana amene akuzunzika pa Chamano, boda imene iyi ya pakati pa Mozambiki komanso Zimbabwe. Chonsecho apolisi apawenera akuiziwa nkhani imene ibwino kwambiri. Nkhani imene iyi akuiziwa apolisi apawenera, andi munthu ina anagwidwa zana kupita ku polisi kuja within 30 minutes anali ataperekako ndalama kumene koko, ndipo munthu amene iyi anatuluka. Mudziwe kunena kuti ino amayi Yorini Yolam anyamatano akupanga za chinyengo, ino a Jesse Nyirongo anyamatano akupanga za chinyengo, kumachipitiriza mchitidwe umene uwu, kumachita fuel mchitidwe wa human trafficking kwa kuchokera pawenera. Andi izizi ndi zinthu zodandaulitsa kwambiri, chifukwa ndiye kuti Malawi is slowly becoming a lawless country, chifukwa sizoona kuti ino apolisi muzikaonerera mchitidwe umene uwu ukuchitika. Sizoona ayi. Andi mchitidwe umene uwu wa human trafficking ukupitirirabe ngakhale m'mizi mwathu. Tikunena panopa apolisi sonawo akuphalombe komanso kwa nambazo kumigowi kuphalombe kunagwidwa anthu ochokera ku Bangladesh wiki yatha yomweyi lachisanu lapitali. Anthu akumizi akumeneko kwa nambazo kwa Pweremwe kuphalombe anagwira anthu achilendo aku Bangladesh okwanira 7 pakati pa usiku, ndipo anthu aja anapita nawo ku polisi. Atapita nawo ku polisi, apolisi anangolandira ndalama ndikuachita let go anthu ajawo osawamanga. Izizi siku lina zizabweretsa mavuto akulu muno Malawi.
mchitidwe wokuba, mchitidwe wa corruption umene apolisi amangoyang'ana. Anthu akunja awawa akamabwera muno m'Malawi sikuti amangobwerayi, amabwera ngakhale ndi zida za nkhondo, and izizi siku lina zizabweresa mavuto osiyanasiyana, uchisiru umene sitingakhatheso kuchita control chifukwa cha anthu osusuka apolisi amene sakugwira ntchito ya mwa ukadaulo. Anthu kugwira anthu pakati pa usiku ma Bangladeshi kukawapitisa ku polisi, apolisi mamawa ndikuanyamula ulendo ngati afuna akashiye kuuje ni kuzomba kapena kumulanje polisi koma basi pakati pa njira ndikukumana ndi galimoto ina ya tinted, anthu aja ndikuasisa mu galimoto ya polisi kuwalowesa mu galimoto ya tinted atalandira ma US dollars. Zimenezi zachitika usiku wa Lachisanu ndipo anthu alandira ndalama mamawa waloweruka chakumbanda kucha. Zonsezi malipoti amene wafika kunoku Malawi First, ndipo tikukulangiza nino amayi Yolini Yolam komanso ine Jesse Nyirongo kunena kuti mupite kwa Pweremwe kwa Nambazo ku Phalombe mukafufuze nkhani imene ma Bangladeshi apart from issue ya pawenera imenenso a Blantyre City Assembly akuyirekerera kwambiri chifukwa anthu amene akupanga katangaleyi akumakhala mu nyumba akumachita renti nyumba za Blantyre City Assembly kuyenera ndikumapanga mchitidwe ozuza Amalawi. So it is your turn now amayi Jesse Nyirongo komanso amayi Yolini Yolam to take action. Muyang'ane kwambiri zimene zikuchitika kuyenera komanso zimene zachitika kwa Nambazo ku Phalombe kwa Pweremwe kumene ma Bangladesh anagwidwa Lachisanu usiku koma chifukwa cha mtima wokonda ndalama apolisi analandira ndalama kwa anthu amenewa ndikuwasiya osawamanga. Nkhani ina imene ndikufuna kukambirana lero yayikuluso ndi nkhani ndi mchitidwe umene ukuchitika kuma ministry osiyanasiyana mwachisanzo ku Ministry of Health. Ku Ministry of Health tikunena pano mankhwala muzipatalamu mulibemo, mwachisanzo mankhwala a asima kulibe, mankhwala a TB kulibe, mankhwala othamanga magazi a BP kulibe, anthu akungozifera. Andi munati mpite pa chipatala cha Lilongwe Central Hospital kukamini makamaka Kamuzu Central Hospital inu ndimugagwesa nsonzi simungakhale pa chipatalapo every minute pakumamwalira anthu, every minute kumakhala ngati anthu aja ndi matumba achimanga akuakweza mgalimoto koma ili mitembo imene ikupita ku mochale. So pakuyenera kuti unduna umene wa ku Ministry of Health uyang'anidwe kwambiri chifukwa muzipatalamu mulibemo mankhwala ngakhale ma ARV kumene anthu ama ARV akumauzidwa kuti mukapeze kwina kwache ma ARV anthu akuzunzika kwambiri andi anachita kuwapasa siku lawo anthu odwala HIV AIDS anawapasa siku lawo kunena kuti HIV AIDS muzibwera ku chipatala lachinayi aliyense azichita kuziwa kunena kuti awo ndi AIDS awo. Anti sindi kudziwa kuti anthu timaganiza bwanji chifukwa nyenera kuti kudwala munthu siuchita kufuna is not kuti by choice, zimangokhala kuti mwangozi munthu nkumadwala. Lero matenga anthu ajaku achita subjected to torture ndikumapasa siku lawo anthu amene akuvutika akudwala matenda osiyanasiyana. Unduna umene wina tikufuna kuti tiulankhule lero ndi Ministry of Agriculture kumene kuli nduna yofoka kwambiri imene ikusiyana ndi nduna ya trade Avitumbiko Mumba amene nthawi zonse akaona chinthu chikuti chachitika amathamanga. Mwachisanzo nkhani ya cement imene yachitika iyi cement wadula iyi Avitumbiko Mumba anatenga action kunena kuti anthu ma traders ena akutengerapo mchitidwe umene umwayi okuti cement yatani yasowa iwo anatengerapo advantage yokweza cement wawo anatengapo action. Koma nduna ya agriculture olo alimi atavutika motani iyo simatengapo mbali. Mwachisanzo alimi ambiri afoja tikunena pano amene anapanga migwirizano ndi makampani ena amene so makampani wasiya alimi okuti sagula ati atenge foja wawo apite naye ku auction. Akulira kwambiri alimi
andi foja wao ambiri alimisana gulise kaye kulimbe auction floors anthu ochokera kumachinga kunsanama kuntaja alimi amene amalimbikira foja wao sana gudwe chikhalire ni chifoja uja alikonko ku auction floor akunena kuti ati aseka sakugula so foja and muona nduna ya za ulimi singatengepo action ina iliyonse. That's why timanena haina gendi nanena pokunena kuti Vitumbiko Mumba ujayo ndi game changer and despite his weaknesses as a human being chifuka mundu sanga kale 100% koma zina ndi zina amaesesa ndithu kutengapo action kukhala active. So timafuna nduna za boma zikasankhidwa zisamadikire kugwedezedwa and nduna iyi ya agriculture look here even olo fertilizer amene pakali pano pa fertilizer wakwera kwambiri wakwera and malo ambiri amene amagulisa fertilizer kulibeko fertilizer koma ndunayo ingokhala he cannot do anything amangokhala basi kwanga paliwina aje amamugwirira ntchito ndikumangomuuza iye zochita and ndi nduna yomvesa chisoni kwambiri kunena kuti chiyambireni kusankhidwa pa unduna umene wa ku Ministry of Agriculture ndiye bolo asotululo wemwe ujatu koma uyuyu is not ticking. Sindikuziwa kuti koni maundunawa masangira anthu maubale kapena chani because ngati kuli nduna imene ili wesi kwambiri ndi nduna ya agriculture palibe chimene ikupanga andiso iso nduna ya ku Ministry of Health iyi palibe so chimene ikupanga ngakhale kuti nayenso ndothamanga amayesera zina ndi zina koma nakumbali amankhwala muzipatala panayenera kuti achemwali zukani ndithu chemwali muzuke muonesese kunena kuti anthu asamapitirize kufa. So pano ngati anthu akufa kwambiri pakamuzu Central Hospital kuli bwanji zipatala zakumizi anthu akumizi mankhwala akuatenga kuti anthu akuzunzika kwambiri mmizi mu anthu angozifera chifukwa choti sangakwanise ngakhale ulo ndalama yokuti akagulire mankhwala. So inu anduna aza agriculture mukanayang'ana kunduna kwanuko fertilizer wakwera kwambiri zonse za ulimi zakwera ngakhale fertilizer yonso kulibe tikunena pano alimi amene anapanga migwirizano ndi makampani osiyana makampani aja abudula alimi aje kunyanyala ati kuafusa kuti kodi nchifukwa chani iniyo simukufuna kuti muagule alimi wafoja akuna kuti fendrama zimene tinali nazo zokuti tiagulire alimiwa tazipereka kuchipani agulira ma t-shirt. Are we really serious? We are not serious as a country. Kunena kuti tikapitirize nchitidwe umenewu oti makampani akamabwera kunoko kuti azipanga business malayi munomo kutukula ziko lathu kuti tikhale ndi forex iniyonso muno ajipani muzipita ndikumakatenganso ndalama kumaopseza ma individuals ajawo ndikumatenga ndalama zawo kumakagulira zinthu za chipani. This is not a welcome development. Ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri kunena kuti as a country we are not doing enough to uplift the lives of our people. So anduna agriculture, I'm pleading with you kunena kuti tapita nikulimbe auction floors mukaone mene alimi akulirira kumene koko alimi afoja tapita ni mukaone alimi amene asiyidwa kuti foja onse agudwa andi pakati panopa foja uja akumugula pa mtengo ochipa kwambiri andi foja wina ndi amene anagwidwa ndi ame anagwira foja wanthu tikunena panoba akumamugulisa anyaka ajaso mosaziwa mukumagulisana foja uja anyaka osawauza osachita konzati ena ndi aja akumzimba ndi ena akunchinji anapita ku koti linalamula kuti foja wao muabwezere koma up to now foja uja sanabwezedwe. Nkhani yomaliza lero ndikulirirabe inu a opposition chifuka mmalayi muno masiku apitawo munali excitement kutatuluka news yonena kuti azipani cha PP chipani cha UTM chipani cha DPP ati mwapanga mgwirizano okuti atikha muendere limozi anthu ankaona ngati mukufuna muendere limozi koma ati mgwirizano wali umene mwapanga inu ndiongofuna kuteteza mavoti. Are you really serious? Mukateteza bwanji mavoti anthu ni musana apange ulendo uendera limozi andi ndizomvesa chisoni kwambiri. Look ku manifesto ya UTM, what a beautiful ceremony, very colorful, very very beautiful manifesto imene ili ndi welfare ya Malawi zimene akufuna Malawi ndi zimene apanga akabambe ndi anzawazi
but ine sindikutha kuziwa kuna kuti andale chimene chikuvuta ndi pati kuona ine ndinkayembekezera kuti siku la lonchi kuja tiona a DPP ali kumene kuja tiona a Eugene a Ford ali kumene kuja tiona a Nankhumwa ali kumene kuja amwene Fumbu ali kumene kuja nonse kugwirira ntchito limodzi a PPM imene mwapangana nayo mgwirizano ija. Why are you so reluctant to come together? Izizi pamawa muzazikumbukira ineyo ndakhala ndikunena mukoma muzandikumbukira kunena kuti ndimakuchenjezani mukulira pakali pano anzanu apanga mafilimu tikunena pano anali kumuloza kwa Njema uko kumene amauza mafumu kuti tabweresa machini amekito ameno tabweresa machini onena kuti munthu aliyense asanavote azikalowesa chala chake mmachini amene okaye yeti munthu wina aliyense ali ndi chovotera kodi machini amene wa inu azipani mukuwaziwa mukuziwa kunena kuti even olo ku area fete kuzakhala tale center mukuziziwa zimenezo inu azipani mukuziwa kunena kuti ku southern region ndi eastern region sikuzakhala apolisi akumeneko azauza kuti asakayang'anire zisankho azatumiza apolisi ena ochokera ati ku Lilongwe zimezi mukuziziwa siku lina muzandikumbukira muziyang'ana kunjaku kuja kwasala pang'ono kunja ukuzisankho zikuchitika posachedwa ngati mupuse simuyang'anira zimenezi izizi abweresa ma electoral device yena yonena kuti ati munthu uzikayikapo chala kaye usanavote musamale naye kwambiri and izi zonena kuti ati pa siku limeneli apolisi aku southern region eastern region sazagwira ntchito azatumiza anthu ena ochokera madera ena apolisi ochokera ku Lilongwe muziwe kuti manjanjawidi akonzekera kubera zisankho mukapusa muzalira Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Bon Kalindo lero pa 18 August 2025